tvrà svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we bǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tálv́nshìlv́m shv̀ngkàrì nø tìyø̄ tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tálúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̄ tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. RVA shv̀ngkà tìyø̄ svng ètashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchvng shvngø̀mré rvcv́ng cèrì shvngbe svng pà mvrà wvnge. Dèni August shvlá 28 ni nár 5 ni svng gùng bǿshà we íe. Dèni dvdvm vjáng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray svng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 25 tut 1 ciq kèní 13 ciq vdùng taqkèní íe. Chø̀myoré 10 mè kà shvbóng mòngkà taqkèní íe. Mòngkà taq zit mèla mv̀ng nø svmi gwìn nvng tiqdø chúngcè taq yøtì gø lv̄ngshìe. Lvngà shv́rpè nø tø̀má mì nø shini mvtuq ra dvgvp angmaq shvngbe nø yøpyǿ dvzì nø yøpme. Yadø̀ng rvwèí lvngà shv́rpè dì daqìe. Èbúngnøng nø ang svng nàtonøng wa vkiq ráì. Wekvt chø̀myoré wemèla shvngbe búng nø angmaq svmi hǿngrì rvzushìe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni tá lú nì we mòngkà jø̀mciq nø Gvray di daq lòng dvpvt vzv̀ng kaq dvgǿshì tvlú wáshì nø v́l lúnlv́m í nø svmi shv́rrì nø shvngø̀mré taq a lì we rvcv́ngcèrì svng wa we í nø lvngà shv́rpè nø Vkàngpè Yesu Kristu svng wae shǿn mvyǿ we kà íe. Zitnøt vl we zvmì shv́r pungwà mè í nø shànshér pvlàcè Gvray svng angdèò tvrà shv́rshú kòrbù ku vtoshì nø cúnshìe. Gvray mòngkà wa we só svng lv̄ngshì rì í rvt Vkàngpè Yesu Gvray nvng vhøm lún yà ngà. Só luqtv̀m tø̄ mvlv̄ngshì we zvmì shv́r pungwà mè nø rvgaq tø̀mò nøt laqyà bv̀nchvtrì vdùng taq wa vløp nø Gvray svng í zi we tàlv̄n nvng vcār bǿì rvt Kristu Gvray nvng vhøm mvlún yà ngò. Wervt nøngmaq ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat taq pv́n vshat dvdv̀mnøt, zøtnøt, rv́rnøt nvng tàlv̄nrì svng cán dvgø mì taq sórí Gvray svng mòngkà vdùng taqø cúnshì lúnlv́m rvt dèsha nìe shèdǿ mì we mòngkà íe. Mòngkà vtashìnøng we shvngbeí Gvray mòngzv̀r lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng pà mvrá. Gegorií dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m waí. Shvngbe kaq svng pà mvrà. Dèni tá lúnshìlv́m bø̀ngtèrìò lvpat mvshv́r wa we kà vgō dòng taq dvzv́r Pidaò rúngtv̀ng bóy angni wa we kà vgō dòng taq dvtit tvlē we shv̀ngkà svng tá lúnshìlv́m í longe. Dvzv́r Pidaò rúngtv̀ng vl we núngpà bóy angni svng vbì angyá mvzuqnǿng dvgvp kèní Roma taq wáshì ráì we íe. Angò rúngtv̀ng nø gvzà ni vchak we í nø shvbín koqkv́mrì ang dvciqciq rúng ráì we shànshér we rúngtv̀ng Holy Chair wa nø lvjø̄m vl we rvt shvbín koqkv́m angké rúng Holy See wa nø tǿshì we gø íe. We dvzv́r Piterò rúngtv̀ng nvng núngpà nø shvngø̀mré kø̀mgøm svng shvbín koqkv́m pè taqkèní shvngøt vjø̀nlv́m vkoq vkv́ng svng gø dvtana we íe. Shvbín koqkv́m pè taqkèní shvngø̀mré rì kaq kv́mnøt tvrà taq shvngøt tvnù we svng we rúngtv̀ng kèní dvtú we From the Chair wa nø cíngsha lúnshìe. February 22 ni nø Roma myuq taq dvzv́r Piter svng svra do vyā zí yà ngà angni gø íe. Shvngø̀mréò mvshǿrì taq dvzv́r Piterí nv̀mlat lv́ngshì yà ngì we lóngí wáshaq núngpà svng we Saint Peter noqngø̀m tø̀ngnø taq ni gv́lshì we svng yv́ng lúnshìe. We rúngtv̀ng nvng núngpà nø kàngpè Yesu wur taqkèní dvzv́r Piter svng paqdv̀ng tvlē we vmíng vkv́ngrì svng zíshì yà ngì we shvrà tiq lòng gø íe. Wedang nvng cing nø Màtiq lèga 16 tut 18 ciq kèní 19 ciq taq Simon Pitaí vtà nò nø nà nø cúnshì pè Gvray angcè Kristu èíe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng Yona angcè Simone, nàí nø ìshøt èlú nòe. Pàwálv́m wani yalòng nø vsvngí nà svng dètan we mø̀í muqlàng taqlap vl pè ngà vpèí dètan we íe. Ngàí rá nà svng vlvtnøng nà nø Pita èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Zùpv̀ng dang ang jórnònggù ni shvngø̀mré svng mvdv́ngke lú ngò wa nø yv́ng lúnshìe. Dvzv́r Pita angò paqdv̀ng tvleshì nø we rúngtv̀ng taq rúng ráì we shvbín koqkv́mrì shvngbe dvzv́r Pita bvt taqkèní dèni høqshaq 267 gǿ í ráì nø kàngpè Yesu angí dvkv́m yà ngà we kv́mnøt tvrà bø̀nlì døngjárì svng mvti mvni cv̀n døng nø shvngø̀mrérì kaq tvrà shør we shvrà rúngtv̀ng tiq lòng ni íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m waí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá.